Maya po oras labot Kapampangan. Medyo masigla, eh. Di kayo nung balang, ano pa yan, nung, hindi ko makaintindihan. Bala na yung Batman kanini. Ay, isip kong gawang video kayo, eh. Bala ko, pati Claude yung kitang-kitang gulo, pero bala ko baliti yata, eh. Kaya pati Claude yung kasya. O kanyan man, ito yung kaya katamong kadwandalan at metong paman yung buk. Pag-umpisan ko na eh. Yung mumunang dili, katulis. Yung katulis tayo lugan niya. Sulat siya yung mas manayo ng katulig kayong Kapampangan kayong comment section. Yung kadwa, bulong mo na mo ka na ako itang balita mo sekreto. Yung bulong tayo lugan niya. Yung mas manayo na katulig kayong Kapampangan. Yung katlo, kailangan na yung kalingon magdasal. Magdasal tayo lugan niya yan. Yung kapat, ay, katigas na naman yung linuto mo. Wala ko, Tagalugan niya yan. Yung kalima, ukayan. Ukayan, tagalugan niya naman, Yung kanam, nilala. Kung nilala yung sitwasyon kayo ng Pilipinas, Tagalugan niya nilala. Sulat yung katulid ng mas manayon na amahan kayong Kapampangan, Yung kapito, di ka nang balang manupaya yung kanamang pagkukulang, Pagkukulang, tagalugan niya yan. Yung kawalo, kung may patutunan, binayang masikan maghilik inisipin ko, maghilik. Gulugan niya naman yan. O sige, retara mo. Sulat yun rin isipan yung katulad ng mas manawi na amanok yung Kapampangan din yung atunggi yung amano, kaibat, yung kakalingwan, si Dakeye, kaya katamong video ngayon, Siyempre, pala ako sasabyan, pati Kapampangan tamo, hindi pa nga Kapampangan tamo. Kaya katamong anak, kaya katamong nga po, pangkapampangan ng tala. Tanamo, nakala salamat, Luid, tamo ka.